пумпова станция, смо ни добили станове по субота. Требали сме мен. Овакви люди, овако кола, мене знају да сам рођен у Двору, у овој држави нису потребни. Јер у овој држави се не ради, не поштује се ради, не плаћа. Само се цене људи који лажу, мућкају и краду. Нормално е да ќе у РТБУ да постепено дојде до повеќање тензија према штрајку и може се очекивати да ќе у оном задњем моменту, када веќе и други градови устану, да устану и граѓани Бора. Тоа е Бор. There is local television, local radio too in Bor, but they're under bigger pressure of SBS than federal television. So we have no chance to win.